Frères et sœurs en Christ, chers amis qui nous suivez sur la page Facebook de la cathédrale, ce qui donne crédibilité à notre évangélisation, ce n'est pas la technicité de nos lois humaines, ce n'est pas les diverses complications ou aspects complexes de nos différentes règles humaines. Ce qui donne consistance, poids et force à notre vie de témoignage en tant que chrétien, c'est l'amour. L'amour vécu dans le Seigneur. Nos règles humaines, nos lois que nous élaborons bien souvent sont si fragiles et nous poussent plutôt à semer des divisions plutôt que de rassembler. Jésus est venu dans le monde, non pas pour nous disperser, mais pour nous rassembler au creux de l'amour. L'amour que Jésus nous a montré n'est pas un amour sélectif. C'est un amour rassembleur. Toute loi humaine, que cela soit dans la société ou dans l'Église, qui ne contribue pas à l'avènement de cette unité des fils de Dieu, est à jeter. Toute loi humaine qui ne contribue pas à l'unité intérieure de la personne humaine est à proscrire. Nous devons nous inscrire plutôt à une école, l'école de la civilisation de l'amour. La vraie civilisation, frères et sœurs, ce n'est pas la capacité d'élaborer telle loi, telle loi, telle loi et telle loi. La vraie civilisation, c'est la capacité constante à aimer l'autre malgré tout. C'est la capacité constante à l'accepter malgré sa différence, malgré son point de vue qui est différent du mien. C'est la capacité constante à ouvrir mon cœur à la richesse de l'autre. En nous inscrivant à cette école de la civilisation de l'amour, nous nous disposons à apprendre chez Jésus la vraie manière d'aimer. Nɔvi lɔlɔ̃tɔwo le Kristo me, taflatse ŋkume kɔkɔa lɔlɔ̃me ye wodena dzesi le. Taflatse lo ŋkume kɔkɔa menye gbãbiagbã enuƒoƒo me ye o. Ao. Nɔnɔme mee wokpɔna ŋkume kɔkɔ le. Eye nɔnɔme yi ke mee Kristotɔ ɖena fia le be yekɔ ŋkumea, eye nye lɔlɔ̃ ƒe nɔnɔme me. Ame kae fia mí hã? Kristo ye fia mí. Mí amegbetɔwo ƒe lɔlɔ̃a edena vovototo amegbetɔwo dome. Alo míaƒe lɔlɔ̃a mede blibo la, mede blibo. Míaƒe lɔlɔ̃a edina ame ɖokuitɔ koa. Míaƒe lɔlɔ̃a etsana meme. Enya ŋutɔe nye ma. Míaƒe lɔlɔ̃a meƒona ƒu ame o. Yesu be, minɔ nye lɔlɔ̃ la me, demeurez dans mon amour. Yesu gbɔ ye míakpla ale yi ye míalɔ̃ mía nɔviwo le nyateƒe me. Le mía ŋutɔ mía ɖokui si ya, mímate ŋu awɔe o. Yesue fia mí ale si ye wolɔ̃na ame. Lɔlɔ̃ ma ya wɔe be míaʋu mía ɖokuiwo na mía nɔviwo, axɔ woƒe nyawo, ase woawo hã woƒe nya, afi yi wotso, enu yi le wo wɔma, míaƒu to anyi ase wo hã wo tɔ. Nenema ye wodzɔ le Kristotɔ ƒe hame gbãtɔa mee nye ma. Wose ame yiwo tso afi bu va, womenye Kristotɔ tsã oa, wose woƒe nya gɔme. Womatsɔ ese ɖe da ɖi be woawo katã lekea go ɖo la nɔe ya? Ao ɖe. Ese meƒo lɔlɔ̃ ta o ɖe, lɔlɔ̃e ƒo sewo katã ta. Esia tae ese yi ke me womade dzesi be lɔlɔ̃ ye wotsɔ le amegbetɔ nam oa, ese ma mehiã be woawɔ ɖe edzi o. Mawu hã mabu fɔ wo o. Míabia Kristo be nekpe ɖe mía ŋuti be míanɔ ŋkume kɔm le eƒe lɔlɔ̃ la me. Esia ye ahe dzidzɔ va na mí. Menye mía ŋutɔ míaƒe dzidzɔ loo, Yesu be yeƒe dzidzɔ. Ne míele agbe le nyateƒe me, ne míele Kristotɔ ƒe afɔ ɖem le nyateƒe me, le Kristo ƒe lɔlɔ̃ yi woɖe fia mí mea, dzidzɔ vavã si tso eyama gbɔa asu mía si. Ne matsoe kpui ɖea ɖe, míade dzesi be edzidzɔ ememetɔa enye lɔlɔ̃ ƒe kutsetse. Mele nu ƒom na miawo kple nye ŋutɔ ɖokuinye. Mawu nekpe ɖe mía ŋuti be ne míele agbe nɔm abe Kristotɔ enea, míanya nu yi wɔm míele. Edziedzia, mía ŋutɔ edzɔna dzi na mí be míele mía ɖokuiwo flum. Ao, lɔlɔ̃e nana gɔmesese enuwo katã.